6. veebruaril oli USA ekspresidendil Ronald Reaganil 100. sünniaastapäev. On vaatlejaid, kes on kindlad, et just Reagan lammutas Nõukogude Liidu, tänu millele on meil ka oma riik, muidu valiksime võib-olla tuleval aastal kõik koos rõõmsalt president Putinit. Ja toimetaja Arni Alandi kohtus mehega, kes isiklikult tundis Reaganit 60. aastatest alates ning kes on Reaganist kirjutanud ka raamatu. USA ühe tähtsaima konservatiivse mõttekoja Heritage Foundation kaastöötaja Lee Edwards on ka ise oluline konservatiivne mõtleja ning poliitikavaatleja. Muude tööde tegemiste kõrval on ta kirjutanud mitmeid biograafiaid ning muid dokumentaalteoseid mitmest tähtsast USA konservatiivsest poliitikust ning nende hulka kuulub ka president Ronald Reagani biograafia. Biograafiat polnud raske kirjutada, sest Edwardsi ja Reagani omavaheline tihe läbikäimine algas aastakümneid enne seda, kui Reagan presidendiks kandideeris. Lee Edwards on üks Reaganit kõige paremini tundvaid inimesi üldse, tema puhul täiendab pikaajalise isikliku kokkupuute kogemus suurepäraselt teoreetilist uurimistööd, faktiotsingut ja analüüsi. Ning see põhjalik Reagani tundja ütleb, et 80. USA ning maailmapoliitikat kujundanud riigipea huvi ja kaastunne Balti riikide vastu oli ehtne. Balti mälestuspäeva väljakuulutamine ning teised Balti rahvaste olukorrale tähelepanu juhtivad sammud polnud lihtsalt poliitilised žestid, püüd võita punktimängus Nõukogude Liiduga veel mõned punktid, vaid nende taga oli siiras isiklik pühendumus. Well, I think we can say that he long knew the importance of the Baltic states because, first of all, when he was governor of California, which was starting in 1966, and then for the next 8 years, many state governors endorsed and had a resolution dealing with the captive nations. And he was among those governors. Secondly, after he left the governorship of California in the mid-70s, he had a daily radio program, commentary program, which he researched and wrote himself, and then, of course, delivered himself. So, on several occasions, he made the point of saying that it was very important in opposing the Soviet Union to take into consideration the captive nations. And again, he mentioned specifically the Baltic states. Reagani pärand on põhjalik ning nõuab ka põhjalikku lahtiharutamist. Üks küsimus, mille üle Reagani valitsusaja lõpust peale on vaieldud ning mille üle ilmselt vaidlema jäädaksegi, on Reagani roll Nõukogude Liidu lagunemisel. Mõnede uurijate meelest oli just Reagani tegevus liidu lammutamisel määrav. Teiste hinnangul oli koloss tolleks hetkeks sedavõrd pehtinud, et selle kukkumisele polnud tegelikult põhjustki kaasa aidata. Lee Edwardsi meelest ongi aga kõige olulisem, et Reagan ütles avalikult välja, millises seisus Nõukogude Liit tegelikult on. At the same time that these two liberal intellectuals, establishment intellectuals, were saying that the Soviet Union was going to be around for a long time to come, who knew how many years, decades, maybe 100 years, maybe 1,000 years. Mr. Reagan was going before the British Parliament in June of 1982 and predicting publicly and openly that Marxism-Leninism was headed for the ash heap of history. Edwardsi sõnul ehitas Reagan kogu oma välispoliitika üles Nõukogude Liidu peatsele lagunemisele ning arvestas õigesti. Liit lagunenuks ka USA teistsuguse välispoliitika korral, ent ilmselt kulunuks selleks rohkem aega ning ka lagunemisprotsess ise olnuks valulikum. Olles ise konservatiiv ei nõustu Edwards paljude liberaalide kriitikaga, nagu olnuks Reagan oma vaadetelt ühiskonnale ja kultuurile suisa tagurlane. Edwards tuletab meelde, et just Reagan viis nii Valges Majas kui ka USA ühiskonnas läbi mõned olemuslikult liberaalsed reformid. Nii nende reformide läbiviimise kui ka Reagani tagurlikkuses süüdistamise taga on üks, nimelt Reagani järjekindlus. President Reagan was a very consistent person. He practiced the virtue of justice. And what I mean by that is that he treated everyone the same. For example, he thought that life should be protected from the moment of conception until that of natural death. Therefore, he was opposed to abortion because this was an interruption of that natural course of life to death. It's one of the reasons why. And as a matter of fact, he felt so strongly about this issue of abortion that he wrote a book about it, and he was the first and still the only president, while president,
to ever publish a book. So he felt very strongly about that. He tried to treat everybody the same. There were many, many people who were African American, for example, who served in his cabinet, who served in his administration. He was the first president to appoint a woman to the U.S. Supreme Court. Again, not doing that only because she was a woman, but looking at the best person qualified to hold that position as a member of the U.S. Supreme Court. So he was a man singularly without bias, without prejudice towards people.